Mae'n deimlad craidd o fewn mewnter y busnes bod ni'n mynd y cam ychwanegol i ddywallu anghenion ein clientiaid i ddatblygu'r economi yng Nghymru. Ond mewn sefyllfa llethol iawn ar gychwyn y cyfnod dan glo, oedd hi'n reit rhwydd i feddwl beth all cwmni bach fel Menter y Busnes wneud yn hanrefn llwy'r pandemig byd-eang. Ond mae yna hyd rhywbeth allan ni wneud. Felly, ddaru ni cynnig cymorthfeydd adnoddau dynol am ddim o bell i fusnesau Cymru, busnesau o unrhyw faint ac o unrhyw sector, mewn meysydd megis, cynllun cadw swyddi neu cynllun ffyrlo, diswyddo, amodaeth elerau gwaith, rheoli perfformiad ac yn bwysig iawn iechyd lles y diogelwch. Oedd yr ymateb mor gryf ddaru ni ymestyn yr cynnig ar hyd yr haf, ac oedd yn bwysig iawn i ni i rannu gwybodaeth gyda'r busnesau i helpu nhw wneud penderfyniadau gweithredol o ddydd i ddydd, yn ogystal â chynnig clust iddyn nhw i wrando yn ystod cyfnod heriol iawn. Oedd hi'n bwysig i ni holi nhw tua diwedd yr cymorthfeydd a siwt i chi yng nghanol hyn i gyd. Buon ni hefyd yn creu ffeithleni a thaflenni gwybodaeth ynglyn â'r cynlluniau ariannol, cefnogaeth ariannol y Llywodraeth, yn ogystal â'r cynlluniau cefnogaeth o ran cadw swyddi ag ati. Mae'r holl wybodaeth ar gael ar gyfryngau cymdeithasol neu wefan Menter y Busnes.